Buenas, soy Lourdes Medina de la fábrica de Boston Whaler y hemos recibido varios correos electrónicos y varias llamadas en cuanto a cómo inspeccionar y reemplazar los tubos de drenaje. Estamos hoy aquí con este 220 Outrage que vamos a demostrar esto. En el caso de los botes más viejos, se usaba un tubo de drenaje que se apresionaba. En los nuevos se usa un tubo de drenaje que se tuerca. Y aquí vamos a estar demostrándole este tubo de drenaje que está en la parte trasera del bote, que tiene acceso fácil. Lo que querrá ver es que no vaya a haber alguna fractura en el sellador y que el sellador no se haya encogido. Si al inspeccionar el tubo de drenaje notó que sí tiene una fractura el sellador o se ha encogido, en este caso debería ir a su concesionario autorizado de Boston Whaler para que entonces se lo reemplace. Si se hace incorrectamente, esto podría vencer su garantía. Tenemos uno de nuestros técnicos de garantía con nosotros, Mike Clark, que él va a demostrar cómo reemplazar el tubo de drenaje. Su concesionario de Boston Whaler tendrá las herramientas necesarias para remover el tubo de drenaje. Mike ahora va a demostrar cómo remover ese tubo. Está tratando de darle vuelta al tubo para que se suavice el sellador y pueda sacar el tubo. Una vez que le haya dado suficientes vueltas que el sellador se ha roto, entonces puede darle vueltas a mano para entonces inspeccionar dentro del casco para asegurarse que no haya ningún daño adentro. Ahora lo que quiere inspeccionar es adentro del casco, que esté bien sellado y que dentro del hueco no haya ningún área donde el agua se puede penetrar. Al inspeccionar el hueco que esté bien sellado, queremos aún así sellarle un poquito más para estar seguro que esté bien sellado. Ahora queremos sellar los tubos de drenaje nuevos que vamos a instalar con suficiente sellador para que esté bien sellado. Mike le está demostrando cómo debería hacerse esto. Debería sellar ambos lados para que ponga un sello bueno en los tubos de drenaje. De nuevo tiene que usar las herramientas correctas para apretar bien los dos lados del tubo de drenaje. Entonces queremos limpiar cualquier exceso del sellador que haya quedado. Así concluimos nuestro video hoy de cómo inspeccionar y cómo cambiar o reemplazar los tubos de drenaje. Gracias de nuevo y nos vemos la próxima vez.